Ut a'in ajwi' li nachaq'rab'iman malaj li naxchaq'rab'i li qa li qakawilal pe'yaal xb'aan naq a'in nakoo'ok chi sa' chajunil. Ab'an jo' xinjultika wan naq sa' jun chaq li hoonal naq toj saaj chaq li qayu'am, toj ink'a' xqaj chaq pe'yaal. Wan ajwi' hoonal xink'ul chaq laa'in toj maji' naq xwaj xb'aan naq moko ink'ulub' tin'ok sa' artal chankin. Pero maa'ani nayehok we yal nanye wib' injunes pe'yaal. Pero anaqwan b'antiox re li Qaawa' Dios onke saajil junkab'al naq chaq'rab'il li k'anjel a'an. Pero wan chaq hoonal ka'ajeb' wi' chaq li che', ka'ajwi' a'an, ka'ajwi' a'an li che', pero jo'k'ihalaq xmetz'ew li qacheekelal, wan ta naq laa'o ink'a' tqaj xsumenkil, pe'yaal? Tento naq took'anjelaq sa' komonil. Re naq chi jo'kan tqach'ilo qib', tqatenq'a qib' chi wank sa' rochoch li Qaawa' Dios. Ab'an jo' xinye xjultikankil, a'ineb' li komon li okeb' re chi k'anjelak jo' naq xe'k'anjelak li kaahib' sumal, ka'ajwi' xe'k'anjelak xjunes, xook'anjelak b'an sa' komonil qochb'eeneb', ut jo'kan ajwi' chik li okeb' re, ka'ajwi' naqanaw jo' najtil chik tqakuy rochb'eeninkileb' li yaal. Ut tqanaw ajwi' li qayu'am maak'a' xb'isilal. Naq wanko sa' ruuchich'och', junjilq'ok ajwi' li qayu'am, moko tqanaw ma toosaqewq wulaj malaj ink'a', pe'yaal? Yal kama'an li wanko. Ex was wiitz'in. Chi jo'ka'in, jo' xinjultika naq eb' li komon li wankeb' arin, b'antiox re li Qawa' Dios, li saajil junkab'aleb', xe'xchaq'b'e li k'anjel. Ab'an ajwi' neke'raj ajwi' xyoxinkil chiru li Qawa' Dios naq a' taxaq li Qaawa' ajwi' xe'rochb'een. Qaawa' taxaq che'iloq li xjunkab'al jo' naq eb' li kaahib' sumal ut eb' li k'anjel a'in wan hoonal naq tpatz' li hoonal aawe, mare taatz'ap chaq aajunkab'al, mare anchal wankeb' li kok'al, yab'an moko yalaq aakanab' ta, mare wan chik aachixq'oq chirix pe'yaal, moqon ta nakatz'ap chaq sa' ochoch li hoon. Tento naq hoon ajwi' neke'chalk chawix xe'ok pe'yaal, xb'aan naq toj kok'eb' pe'yaal. Ut a'in b'ayaq li naxk'e wi' rib' xkawilal li qawanjik, pero nokoonume' sa' xk'ab'a' li Dios. Naqab'aanu rik'in x'anchalil qach'ool xb'aan naq li Qawa' Dios yo'yo chi qilb'al. Moko ink'a' ta naqnaw k'aru yooko, chi moko ink'a' ta wi' nokooril k'aru yooko xb'aanunkil. Jo'kan naq chiru li ewuukil anaqwan, sábado, xoo'ewuuk waqib' xb'e li po agosto. Ab'anan, k'aru junaq li qoyb'enihom eerik'in laa'ex naq xqawotz li sahil ch'oolejil chextijoq chiqix? Ut laa'o ajwi' wank ajwi' hoonal totijoq chirix. Tenq'aj ib' sa' li k'anjel, sa' li tijok. A'an a'an li wanko wi' kutan. Kama' naqajultika naq toj nakooru, naq toj yo'yo'ko, naq toj kawo, ma toj sa' kamk ta chik tqulani qib'. Sa' li kamk yaalaq ajwi' moko tqak'ul ta chi xsahil qach'ool, anaqwan toj sa tqaye ma sa aach'ool chan chawil achoxeekil chik pe'yaal, yo'yo'ko taawil pe'yaal. Jo'kan naq sa' li hoonal anaqwan b'i', laa'ex li komon li wankex arin, b'ar wi' naq chiru li q'oqyink anaqwan, b'antiox re li Qawa' Dios, naraj naxye naq ka'aj chik anaqwan wulaj xe'jilank kach'inaq li komon, maab'ar ajwi' xikeb' re pe'yaal. Mo ta naye a'in, ah, xe'el li komon xikeb' re chi hilank, chi wark ink'a'. Ink'a' ajwi' xb'aan naq xe'ch'anawank ajwi' laa'in. Ink'a' xkohin chi hilank sa' yaal, sino que xinchap lix kawil inch'ool toj reetal tinkuyuq arin pe'yaal. Mas nink'oxla naq jo'kaqeb' taxaq li komon a'an li te'hilanq chiru li chihab' a'in, pe'yaal? A' taxaq che'xhiltasi rib' sa' li xjunkab'aleb', che'raj taxaq sa' xch'ooleb' naq li Qaawa' moko maak'a' ta chiru xb'aanunkil. Xe'k'anjelak, ab'an naq xe'k'anjelak, Dios taxaq che'iloq re. Ut ajwi' li te'kanaaq chiru li kutan wulaj, chootijoq chirixeb'. Xb'aan naq qajunes kama' xjultika maak'a' tooruuq xb'aanunkil. Chiwanq taxaq li xnimal li qatz'aamahom chirixeb' chiru li qaChoxahil Yuwa' naq a'an taxaq li qaYos li qaYuwa' che'ochb'eeninq. Naraj naxye wan te'hilanq, wan te'xtikib' xk'anjel. Yab'aqo xjultika moko re ta naq chihilanq chi waak'a' tik ink'a' ta chi te'xk'ut ru ink'a' ajwi'. Yal ka'ajwi' naq nokooch'anaak qib', yal kama' naq xqab'aanu. Jo'kan naq sa' li hoonal a'in li ex komon, nimla sahil ch'oolejil cho'q qe, jo' xinjultika naq qawa' Sakariy xk'anjelak ajwi' chi anchal xch'ool. Ab'an toj Yos ajwi' ut yook re, toj ob'oqe'k ajwi', toj oye'k ajwi' xk'ab'a' pe'yaal. Moko chi yal oqxaqab' ta rib' xjunes ink'a', yal toj oyaab'asiik ajwi' xk'ab'a', yal toj oye'k ajwi' re, yal a'an ajwi' xch'ool li Yos sa' xb'een. Jo'kan ajwi' li junjunq chi k'anjel li wanko wi' anaqwan pe'yaal. Ak a'an ajwi' najayali li Yos sa' aab'een naq toj maji' nakatsiya. Ak najnaw ajwi' naq laa'aqat aj k'anjel sa' rochoch li Yos pe'yaal. Ak najnaw moko tojo' ta anaqwan yooko xk'ulb'al moko tojo' ta ttiklaaq sa' li qayu'am. Ak a'an chaq li rajom li Yos naq xoowulak sa' ruuchich'och'. Yaal ajwi' mare rub'elaj mare ink'a' aran xb'eenwa jo'b'e, pero naq xqataw li qanimal, kach'inimal, kach'ininimal, chanchan a'an naq toj k'uula'lo. Mare maji' aran xoob'e, pero naq xoo'ok chi nimank, chi nimank, naraj naxye naq xqataw chik ru b'ar tqak'am ut truuq ta chik naq toob'eeq wi' chik sa' li sulul, pe'yaal? Jo' naraj naxye naq kach'inaqil chirix aqil li xna'leb'aq, pe'yaal? Kama'an ajwi' li wank sa' rochoch li Yos. Ex was wiitz'in, ex komon li wankex arin, nimla sahil ch'oolejil cho'q eeqe sa' q'oqyink, rumal xinjultika eb' li komon li yookeb' xb'aanunkil k'anjel xq'axtesinkil chiru chirib'ileb' rib'. Apunaq kama' nab'aanumank, a' wachik xq'axkal ta ruuchich'och' najq'axtasi xb'axtom pe'yaal. Chikan yal che', yal winq xk'ehok re, por ahí moko winq ta xk'ehok re, Dios xyo'ok re naq wahi' li k'anjel taab'eresi chaq. Yaal naq ink'a' naqil li ru moko qak'ul ta chi perpo ink'a' pero wan arin li k'anjel wulaq chi tatkanaaq anaqwan. Moko ch'a'aj ta naq wanq re li Dios, ch'ina-us. Moko raasa ta naq kanab' sa' qab'een ink'a'. Chaab'il b'an re naq tqanaw k'a'ru li k'anjel nawank. Kama' xjultika, ak' chik re ruuchich'och' nawank xq'axtesinkil, nawank xjalb'al. Laj chik anaqwan xink'anjelak li jachb'il taab'eres li taachikarak wahi' chixjunil li ak' wahi' chikij. Chi yaalaq b'ehan, tuqtu naq neke'xq'axtesi. Ut wahi' ajwi', jo'kan ajwi'. K'a' wi' taawil ru te'xq'axtas qachaq'oq ta, xiikil k'anjeleb'aal yal najuk'uknak wahi'. Wulaj neke'xk'ul pe'yaal, jun tuub' naq neke'xk'ul li ra'al kaal taawil, jun tuub' ajwi' naq tk'ul li re li rochoch li Yos pe'yaal. Tos machikan ya winq ma chi rochoch li Qawa' Dios. Nim ajwi' pe'yaal, yaal naqak'utu naq kach'in, hehe' kach'in, pero moko kach'in ta li wank chi sa'. Moko kach'in ta. Yaal naq kama' tana naqajultika kok'o laa'o kok' k'aleb'aalo chan, moko kok'o ta ink'a'. Ma kach'in ta li Qawa' Dios wan arin? Ma mas nim ta chi li Qawa' Dios sa' li nim? Había juntaq'eet pe'yaal. Yab'an a'an b'an naq li Qaawa' nokorochb'eeni sa' li qawanjik. Jo'kan naq laa'o li wanko arin sa' li iglesia a'in. Yab'an. Sa' xk'ab'a' li Iglesia moko yal xqaj ta xkanab'ankil naq San Juan de Dios. B'ar put tokanaak a'an chankatqeb' naq neke'xpatz' li k'ojob'. Xaq b'ar put wan, wankeb' yookeb' chaq chi patz'ok ewer xe'xpatz' chaq sa' li internet. B'ar nakanaak a'an Qaawa'? Ye chaq qe b'ar nakanaak. Wanaq put. Yal arin sa' xweent li Aldea Capitón chankeb' sa' xnub'aj rib' chi koj. Aran wanko. Aran neko'e'ril, aran neko'e'xtaw, pe'yaal? Ab'anan yaal ajwi' naq b'ar tawi' taaka'an ajwi' naq neke'xye naab'al neke'patz'ok ajwi' we, b'ar nakatchal arin nikinchal. Sa' qach'ool laa'o maare ut chik, ma toj Guatemala nakatchal. Arin wankin yab'an. Yab'an como ojulak jun li honal Naq li Padre Jorge kixk'am chaq jun lix komoneb' li kitenq'ank re li Iglesia a'in, a'b'anan a'an jun li padre, a'b'anan a'an aj Jwan xk'ab'a'. Yab'an laj Jwan xk'ab'a'. A'an li Yos ochb'eenink re ok'anjelak ut anaqwan chan naq xink'anjelak wi' chik laa'in chan tink'e b'ayaq intenq' re b'an chan jo'kan naq San Juan de Dios k'ab'a'in li Iglesia. Nekeril tana li wankeb' li jalam u aran, a'an junxil chaq li hoonal a'an, ab'an xk'ulunk, xulnaw, xk'ulun li kanchil winq ayan, xulril, ma relik ta chi yaal naq xru li rochoch li Yos. Yab'a padre ut padre ajwi' li xk'e xtenq' ayan. Jo'kan naq xkana chi kama'an xk'ab'a' li qaIglesia, San Juan de Dios. Aran. Jo'kan naq chi jo'ka'in ex komon li wanko arin jo' xejultika, nawil naq li komon wankeb' chaq chi k'anjelak, yookeb' chaq xb'aanunkil li xtaqlankil. Yab'al chi jo'ka'in ajwi', naq yooqeb' chaq chi nume'k, nink'oxla naq xe'xb'aanu chik li k'anjel naq yookin rilb'al, maare jwal us teetaw lee na'aj laa'ex aj wajb'anel li neke'xb'icha chixjunil a'in, re naq chi jo'ka'in wank junaq chik li b'ich tqab'icha sa' li junjunq anaqwan b'arwi' naq ma xjultika. Li hoonal ink'a' ajwi' tqatz'eqb'asni sa' xk'ab'a' naq wankeb' li komon xe'chal toj jun k'amok ajwi' yaal naq moko toj choxa ajwi' xe'chalal, yab'an toj jun k'amok neke'xik rik'in li roq, ch'ina xik' b'ayaq li b'e, yoo b'ayaq li ch'ina xik', yoo b'ayaq li loq'laj hab' yaal, pues a'an chik yaal. Maak'a'aq ta raj quk'a' chan ta raj wi' ta naq toowanq, chan ta naq tqasaab'es qib', pe'yaal? B'anyox b'an re li Qaawa' Dios, wan li hab' yoo chixjunil, b'anyox re a'an, pe'yaal? Chixjunil a'in naqayoxi chiru li qaChoxahil Yuwa', jo'kan naq chi jo'ka'in ex komon, chi jo'ka'in ninkanab' xhoonaleb' li komon re naq chi jo'kan wanq junaq chik li b'ich chirix a'an. Ak kiki'on, yooqo xkanab'ankil xhoonaleb' li yookeb' chi b'eresink re li sector parroquial Sagrado Corazón. Ink'a' ninnaw wankeb' arin naq naq yookin chi rilb'al pe yal sa' ch'oolejil cho'q re li komoneb' wankeb' chi saheb' sa' xch'ool chi qochb'eeninkil. Yaal naq li k'anjel a'in kaw ajwi'. Kuyuk li wara, wan qalub'ik, wan chixjunil, pe'yaal naqakuy qatawajik, chixjunil a'an, wankeb' ajwi' xlub'ik xb'aan naq wankeb' xjunkab'al, wankeb' chixjunil. Ab'anan li Dios taxaq chiqochb'eeninq re qawa' Javier ut jo'kan ajwi' qawa' Marcelino, jo'kan ajwi' qawa' Francisco, jo'kan ajwi' li komon li wankatqeb' arin qawa' Julian. Toj wankeb' raj chik. Ut b'antiox re ajwi' qawa' Abellín, b'ar wi' sa' qayanq, ok re chi k'anjelak pe'yaal b'antiox re li Qawa' Dios, kama'an li xqasume, kama' ta qapo'ol qachahimal xqaye li aatin pe'yaal, pues kama'an jo'kana, ut b'antiox ajwi' re li li wan chi jek'ok sa' qayanq qawa' Ricardo, a'an li xchalk chaq aran Centro Setur, ab'an xwoyb'eni raj naq xk'ulunk qawa' Roel, pero maak'a' ta naq yookin rilb'al, ut li chanchan naq maak'a'. Ut jo'kan ajwi' qawa' Ovidio. Xe'qek'a rik'in xb'oqb'aleb' roxloq'inkil naq maak'a'eb' pe'yaal, pero maare wanqeb' wulaj k'atinaq pe'yaal. Jo'kan b'i' sa' li hoonal anaqwan b'i' nakil naq ak wankeb' chikan li komon, jo' chanchan naq tz'aqaleb' li komon re naq ink'a' tintz'aqaq wib' sa' li hoonal a'in ut chi jo'ka'in wanq junaq chik li b'ich li k'oxla naq kawal wankeb' xhoonaleb' qik'in laj b'ichanel ut chirix a'an naq traqe'q li b'ichank te'qekanab' xhoonal li yookeb' chi ochb'eenink qe qawa' Javier li yookeb' chi b'eresink li sector. Jo'kan b'i' ex komon, xhoonal rik'in eb' laj wajb'anel aj b'ichanel. Us chi jo'ka'in yooko xkawrajil li qab'ich wan sa' li 29 sa' li k'anjel. Naqakanab' xhoonal qawa' Javier. Ink'a' ninnaw laa'ex komonel xb'ab'a junaq sahil ch'oolej re naq nume'q sa' qayanq qawa' Javier. Qawa' Javier, naqakanab' rik'in qawa' Javier. Us nake'naab'al sa' eech'ool, ink'a' ninnaw ma sa sa' eech'ool. Wankatqeb' li komon, wankeb' aj Chitani, wankeb' aj Chikoj, xnaknekil, taqsimaq lee aj Chikoj, ma wankeb' arin. Maak'a'eb' aj Chitani, jarub'eb' tekib'. Jun naab'aleb', naab'aleb'. Us, nayox eere li qochb'eeninkil ut nasaho'k li sa' qach'ool, chi wank, chi tz'aqonk, ut xk'amb'al ajwi' li k'anjel ak xyeq'e ut koochal chixpaab'ankil, rab'inkil ut malaj xtenq'ankil ajwi' qib' chiqu chiqib'il qib'. Nayox eere li Qawa' Dios, yooko xb'eresinkil li k'anjel a'in cho'q re li kab'laju chi k'aleb'aal. Wan tana ajwi' nokopaalto' xb'aan naq yal k'otz'lulok kenaqo, yal cristiano. Ab'an nasaho' sa' qach'ool naq xooxk'e sa' ajl li Qawa' Dios. A'an naq nasaho' sa' qach'ool yooko xb'eresinkil chi kaw jo' xye Qawa' Santiago, ch'a'aj raj pero tento naq tqab'aanu li xk'anjel li Qayuwa'. B'ar ta chi tooxik, keteek'e ajwi' reetal naq nokoxtaw li yajel k'aru xb'een naqaye. Adiós, mas tiq injolom chanko naq nako. Adiós, cheka'ajwi' li Qawa' Dios naqaye. Ut malaj tootz'okaaq ajwi' naq xnume' xhoonalil li qatz'okajik naqaye. Adiós, mas nintz'okaaq. Adiós, mas chaqiq raj iwe, chik yak'unil a'an li Qawa' Dios. Pero wi ink'a' naqaj k'anjelak sa' xk'anjel, ani put qapatz' wi'? Ani put, ani put? Jun yaal. Jo'kan naq moko yal aj sa ta ak'at xk'anjel li Qawa' Dios ut ma yal aj at'el ajwi' chiru. Ah, tz'aqal a'in li meronk'a' jwal naqataw ru sa' li qayu'am yaal. Laa'ex li wech aj k'anjelil, b'anyox eere xk'anjelak jo' jo' Santiago ut jo' José. A'an ajwi' naqab'anyoxi chiru li xk'anjel. Pero jo' xinye, b'ar ta chi tachik, b'ar ta chi taaja'le, yaal xb'aan naq wan raj aak'anjel, pero Qawa' Dios a'an nakoxtenq'a. Us ta ch'a'aj raj, pero si nokonume'. Jo'kan naq ex li yookex chi ok, ink'a' ajwi' sa' inch'ool li wech aj k'anjelil jo' Evelino, a'an ajwi' insum, a'an ajwi' inkomon xb'eresinkil li k'anjel, pero xkana chi k'anjelak sa' lix iglesia, ink'oxlan jo' lix kabilal anchal tz'aq naq xweek'a. Yab'an ninpatz' ajwi' xb'eenwa cheru laa'ex naq te'kuxmaak naq laa'in naqoq'et twaj iru ut twaj iru porque a'an linsum moko jal ta truuq aj te'kitkol, pero naye naq wan li qana' maranchal a'an tchaq'rab'il lix qana' yaal, a'an tchaq'rab'il li qana' taawab'i k'a' taakireru li twanq aran waqat aran xb'aan naq kaw b'ayaq li qab'e toj wanq qahoonal. Jo'kan naq neke'tixnaw li qana' wan rik'in li qana' moko nanaw ta wan taarut wan aran cha yo'o chi ab'ink us ab'i wara jun ix'ajon okenk chi mertoomil chaq b'anyox re Qawa' Dios. Naru naxok chaq li uk'a' sa' li kosiin moko ch'a'aj ta naq wanq junaq li k'anjel. Mare maaniaq li yuwa'b'ej a'an naxil li ch'ina al tenq'aqeb' rib' xb'een li na'b'ej xb'aanuqeb' li k'anjel. Ut a'an li aajel tz'aqal ru. Jo'kan naq nink'e naq sa' xch'ool ut jo' ajwi' jun chik jo' Carlos el ministro wan ajwi' aran us naq te'xb'aanu lix k'anjeleb'. Naab'al sut neke'xye naq naq maji' nekotz'aq li mertoomil k'aru neke'xye li komonil. Ya ka'ajwi' taqlank neke'xnaw ut ya maji' neke'xyal a'an renkan. Malaj chankat joon chankat xtawut re ya. Kama' naqaye maji' neke'xyal a'an pero qilaq. Qayalaq b'i', b'aanuuq b'i'. Yab'anan wan jun li chik li xyalalil li k'anjelak was wiitz'in. Naab'al sut naqak'ul sa'eb' li qak'aleb'aal aj yaal tarach'ab'u li k'anjelil. Machi machi alkaldil, machi komitehil li nekotz'aq. Naq naqeek'a naq nokotz'aq sa' junaq li k'anjel, tz'aqal nimank naqab'aanu. Meek'ulub' eere a'an. Yuuk naqab'aanu. Ut qaj ta naq toxkub'si li qach'ool. K'eroq che qawa' Jesús naq ok'ulunk arin sa' ruuchich'och'. Ojye jun li na'leb'. Li na'leb' ajye a'an a'in. Naq xink'ulunk arin sa' ruuchich'och' chan, moko re ta naq k'anjelaq chiwu, laa'in b'an tento tink'anjelaq. Chan li Qaawa' pe'yaal? A'an naxye. Pero wank junal laa'o naq naqaj naq li k'a' ru tinye, tento tb'aanu li tenamit. Moko kama'an ta li k'anjelak. Li k'anjelak wi xink'a'uxla junaq li na'leb', wi ink'a' xe'xk'ulub'a linkomon maajoq'e naru tinch'a'ajko'q. Ink'a' tinjosq'o'q, ink'a' tinkanab' link'anjel yal xb'aan naq ink'a' xine'xsume li komon. Ma sa sa' eech'ool? Maajun sut taakanab' laak'anjel wi ink'a' xk'ul rib' laak'anjel, laak'a'uxla. Toj nawank junaq li k'uub'ank wi a'an xjayal xinye, b'antiox re Qoyos xin'el li xin'el chi uub'ej. Wi ink'a' xjayal xinye, pues tink'a'uxlaq ta chi sa' jun sut re naq us tin'elq re naq ink'a' jwal ink'a' jwal tintz'eqo'q, yaal, ink'a' jwal tintz'eqo'q. Wan hoonal moko xinye naq naqotz'aq ma chi mertoomil, nokooyu b'ayaq, nokosipo b'ayaq, pero a'in moko re ta sipook xb'aan naq li qapatron moko xsipo ta naq xk'ulunk arin. Ink'a' xsipook, tento naq a'an ch'anakub'si rib'. K'a' put li qu laa'o taawab'i naq chi tz'aqal toosipooq laa'o ink'a' moko re ta sipook li k'anjelak. Moko re ta sipook. B'ar reril li Jesus naq ojk'e raj li ch'ina korbaat naq ok'ulunk? Ma naxye? Toq'ob'a li qu laa'o yal laa'o li jwal ch'ina kok'o jwal naqataw isinkil li Jesus sa' xna'aj. Naqataw isinkil li Jesus sa' xna'aj. Ink'a' k'anjelaqo b'an chi kub'enaq qab'iiq li jun wi ink'a'. Ink'a' us xinye, pues, tento naq a'an aj-e naq too'aatinaq sa' komonil. Maare naab'al raj li k'a'ru tinye, ab'an aajel ru ajwi' naq wankeb' li komon te'aatinaq ut chalk ajwi' ta re li raatin li Dios qatenq'ankil pe'yaal xb'aan naq a'an ajwi' li aajel ru naq tqab'i, naq tqapaab', ut xinye. Us raj naq tqab'i junaq li qaq'usb'al, tqach'ana yu'ami raj. Ink'a' raj jo'kaqo li ch'ina patux, pe'yaal? Jun li patux naq numtajenaq li ha' xsa' moko nat'aqa ta. B'ar wan nat'aqa re? Ye ka'ajwi' li xch'ina perxa', pe'yaal? Pero moko nareek'a ta. Ink'a' jo'kaqo raj laa'o, pe'yaal? Ma sa sa' eech'ool? Us raj naq tqak'a'uxla li k'a'ru tqab'aanu, was wiitz'in. Sa' xch'ool k'anjel laa'ex li k'aleb'aal arin Petón, yookeb' chi jalaak laj k'anjel, yookeb' chi hilank, te'hilank ut tento ajwi' li tenq'aj-ib' sa' li k'anjel. Naxye naq ak sa' jun chihab' malaj sa' wiib' chihab' te'k'anjelaq jo' Abelino ut jo' ani chik, jo' Arturo Batana. Aj wajb'anel chaq raj sa sa' xch'ool maak'a' nareek'a. Mare jun chihab' ma wiib' chihab' te'k'anjelaq a'aneb' neke'xye. Wi neke'reek'a naq toj sak'a sa' xch'ool, k'ehaqeb' oxaq chihab' pe'yaal. K'ehaqeb' oxaq chihab' li te'ruuq chiru. A'aneb' tz'aqal neke'reek'a sa' xch'ool. Jo'kan naq maak'a' chik jwal ta k'a'ru tinye, toj wank ta jo' xinye, naweek'a sa' linch'ool sa' eeyanq laa'in, jo' xye wa' Santiago yookin xb'eresinkil li k'anjel, sa sa' inch'ool, maak'a' naweek'a. Kaw raj tana, xik raj tana, tumin naraj raj tana, pero ninxik, maak'a' nawaj wi'. Moko yal maak'a' ta ink'anjel, moko yal ink'a' ta rik'in injunkab'al, ileb' naraj, ileb' naraj chixjunil intzekemq, pe'yaal? Pero sa sa' inch'ool xb'aanunkil li k'anjeleb' a'in, jo' xinye, nannaw naq jo' Dios xk'ehok we sa' ajl ut tento tinb'aanu. Ut naq nawaj injunkab'al, ani nikinxik wi'? A' ajwi' li Qaawa' Yos, Qaawa', osob'tesi chaq li wochoch, k'e xaq linmaatan, nikintz'uyin chiru li Qaawa'. Jo'kan naq sa sa' inch'ool xb'aanunkil lix k'anjel, jo'kan naq anaqwan ninye chi sa sa' inch'ool ut nanye ajwi' cheru laa'ex naq yookin kach'in xb'aanunkil. Maare tz'aqal ink'a' tustuuk li re ru naq yookin, ab'an pero si yookin. Yookin naq naweek'a. Ut yookin. Yaal naq li komonil neke'xye toj wank neke'xkol toj maji' raj a'an. Yab'an naq nachal arin, il chi naqab'aanu pe'yaal. Ka'ajwi' rilb'al li sa rilb'al li jun, pero naq nokotz'aq, ink'a' nokoru xb'eresinkil pe'yaal. Naxjal rib'. Sa raj naq taawil, yal. Jun na'leb' neke'xb'aanu laj b'atz'unel sa' li sa' li b'atz'un pelota yaal naq taawil tz'aqal k'a' ta k'i naq ink'a' xk'e li k'as chanko pero laa'in taraj taraj pero naq tattz'aq aran moko ok ta chik aawe chi b'atz'eq b'an li k'as a'an yaal moko taateq ta chi junaq ch'ina q'olok sa' naq naqil chi raj aapik'an taawil no maachan naq neke'xb'atz'un pelota laa'ex yaal Qaawa' kama'an wan tz'aqal chi raj aak'e naq taawil chi raj aawalina naq taawil pero moko yaal ta naq tate'xk'e chi b'atz'unk ah tz'i' wan ta naq tz'aqal xnaj nume'k taak'e moko taak'e taak'e ta taawil rub'el xmeek aawoq li pelot yatox al aran taak'e wan yal raj aab'aanu ta kanaq tz'aqal taak'a'uxla k'a'uxlamaq laa'ex jo' Avelino jo' Arturo teek'anjel sa' xyaalal texk'anjela ink'a' texk'anjelaq chi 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 wankilal pe'yaal wan hoonal ajwi' naq naqayal li qu wi' chik sa' li k'anjel ut chi yal k'a' naqab'aanu Pues qak'e laa'o qilaq k'a' ta ru tqab'aanu. Moko kama'an ta tib' moko yal re ta yalok iwu, pe'yaal mare li komon maak'a' xe'ru chiru, pues qak'ehaq chik laa'o ko'en ink'a' moko yalok u ta.